Achakro sangho. Hoi. Oh, nangli jula group along pi ko-an bak ahok lo? Laso alam abang ke ahok lo, mane pini nelitum, pini EM sir Richard Tokbi kehai pini Dolamara along vanglo, laso meeting idun pen nangkachevoi ahut nelitum jirpi jirpo lapu chingki chethan bom pen vangbomlo, amatsi nelitum kangting abang sap ingtingchetlo he. Kalang. Amatsi ingtingchetlo, amatsi neli hadak dukan along pen isi sang ta neli vanlo, amatsi neli ga, neli methang gari along sang lodun palo neli along. Ko nangpontha neli, ne asap o dercheji pu ya le he. Amatsi asang abang neli ik, aga neli methang gari lo, neli ik si kevek, amatsi neli ik along asang nangdun plotlo. Kalang. Amatsi hadak pen Raja Rongphar ta dolo, lapen Mongol Sing Kro do, lapen Rustom Rongphar do, nelitum bangthom bangphli, nelitum milong hotel along sajun bomlo, sajun det pen neli gari abang nangparjalo he. Amatsi neli dak pen chekang nangpo, amatsi so thik baji nerkep alom lam apor lo dei. Amatsi vangbom vangbomlo, amatsi tovar beng along Lukhojan pu Lukho athoi kedam atovar pen pu nelitum Phepjuri kedam atovar laso angdeng pen. Neli bike pen vangbom ahut komatne pangthek thekthe atum neliphan mane bang kethom monit bagan jo pen nangchondun pakpaklo, amatsi neliphan nang-arphlungdun aretlo. Amatsi neli mathalo. Komatne neliphan nangkachingki atum ma laho puta neli brake saklo, amatsi neli phi chelanglo. Ingtingpiklo mati. Kalang. Arje abang chini adelo setame neli brake saklo, amatsi neliphan nangkarplung abang chat varet. Halatum abang. Amatsi neli abang mathathulo ai neliphan nangkachingki amonit kali latum jo pu, amatsi neli bike pen pilin pangtangthulo, amatsi neli pangtang nodaklo, ali ta hingnopik. Ekdom mane hilik buk leng langbung saide, amatsi neli ta bike abang pakan jo menmen pakrep tekang krai, amatsi neli keng pen kekat pheloklo. Neli keng pen kekat phelok aphi setame alangtum abang nangkeplungdun abang mane nang-iri redetlo. Amatsi neli menmen pu bagan lutchok le he, bagan jo. Amatsi bagan jo lutchok pen neli pu rongso aphan neli phone korilo, neliphan phone korilo, non mat monit vanra, gari vanra, non mane nephan ingthum mon ma komatne monit nephan nangplung ret pulo, amatsi neli abang, neli ik atum abang lapen rongso atum aphan kadokave tos nopak pin pini, lahai van amatsi neliphan nangthumlo, amatsi halatum abang ke neli bagan jo si karlo pusi kekat abang halatum abang konat tong done lapen online ahut abang ke neli ik pen online ahut abang ke alangtum kekat prup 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 puta neli online si ne hala akheng kam ta neli ik aphan party longplok, party longpoplo. Tangte la, hala abang ke. Tangte pune nangliphan nangplungdun bike pen ma? Kali. Akeng pen. Oke, akeng pen la bagan jo pensi, sa jo pensi nangchonun pak. Amat athe nelitum, nanghang, nanghang he nangliphan. Neliphan nanghang he. Neliphan nanghang he. Setame bang kethom monit nangkeplungdun abang ke, nelitum adim ke ali hingnopik mati. Kalang, kalang. Amatsi bike ta kepangtangji aphan ta asor amatsi ave. Ekdom mane hilik ase mati. Kalang, kalang, kalang. Amatsi kepangtangji chance avedet amatsi alangtum abang neliphan nangphotdun keke detlo. Amatsi neli ta upai avelo pu amatsi bike abang ke pakrep tekang krai le. Oh, amat la bike abang theklonglo de, nangli bike abang? Bike abang theklonglo, neliphan dak alom lamsi dolo bon pusi dak alom lamsi ghurik chanlo neli. Pu kekar ahut ta nangtheklonglo, amatsi neli parkat jalo neli kekat un ahut abang neli menmen bagan ajo nangkat phir amatsi alangtum abang ne par par jalo latum abang ke. Lapulo jo. Amat lapu la nangli kekat anatthu abang ke nangdundedetlo. Nangdundedetlo, nangtheklongledetlo. Nangtheklongle. Eta nangli suspect ke, nangli methang cho suspect ke kopilo bangso ma ilitum Karbi pu jalo? Ini ke neli ke suspect dam ateng pulo tangte, Karbi hijan angbong ke nelitum adim abang ke lapuson ke avedetji ani yo. Kelong di. Karbi hijan ke lapuson ke nelitum adim abang ke ave lapuson ke. Tame komane kopuson pen lone laso alam abang neli chinidetlo. Lapen non ma neli ta, bang aso, bang akhei ajat pusita neli ta pudam thipthek the theklongledet alam tema ajo binang apot. Setame Karbi abang ke kalidetji meme. Kelang di. Ante la nangli dung, nangli dung pen ke, nangliphan nangridun akeng arki an ke dolo di prup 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 ke. Labang ke dolo. Oh, ante la lam ningje ponpe ma la nangli rei? Ho, lam ningjeje. Oh, lam ningjeje. Laphan ri nai amuk to henten pu lason ningjeje di. Labang ke ningjeje. Tame neliphan achethe huhe huhe do lapen ke keng-op abang mute neli arki karju ateng pulo tangte keng-op ta ase se kechethon. Kalang di. Tangte labang, keng-o bai si si pune chethon. Lason ya lim ho, mane bang karplung si, ya atum ta kekat kaphere, lason a system kali ma. Lason pulo tangte neli halabangso adim jitu neliphan, neli along nangchondun pak, neli pi nangchondun pak ahut abang ke halaso adim abagan abang nelitum arnivang ta nelitum kedam kevang atovar tema. Kalang, kalang. Apotsi non apor abang ke madu setame ingnar ta ave laso ahut, ingnar kaphere kekat pu ta lata neli si suspect dam-i pupi thonte setame non ke ingnar ta ave. Kalang. Lapen komane jongsi kaphere do pulo tangte, kopine agom doji setame non abang neliphi nangkekatdun aret, neliphan nangkarplung dun aret pen la bike pasangkok adim chington prong ateng pulo tangte neliphan si nangkarplung lo ma pusi neli chematha dam athe. La bike nangli pasang pakrep krai lo mati. Oh, nangli pakrep krai a bike along mate pasang mane sangkok si hi hi lang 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 pu ya lo bo. Lason lo, lalo, labang ke ahok lo lake. Te nangliphan si nang-etek. Neliphan ma pusi neli kematha dam. Oh, che suspect lo ti. Ante ladak nangli la arni ke-ong ko pen mane kaikai mane dak nangli bagan along komane pen kechetor ko lapuson do ma? Ini ke abang ke neli kedamtang arni pen pini arni an abang ke neli badu aphan setame pini chebohong pesai pesai ta ave lapen record abang ke nanglitum abang ra arju tame neli Ronjit Kro pini record do ma pute madu ta nangthan-et thek neli sikai sita neli madu along ta neli preng ave madu aphan ta neli chebohong ave. Kalang di. Kalang. Labang ke ahok alam lo lake lapen hala tea estate atum officer atum aphan setame neli chechini lang. Halatum pen ta nelitum lam ithe ta nelitum kachebohong ave. Mane lam bek lapuson ya atum ta ningjeje, nanglitum ta ningjeje di. Ningjeje labang ke. Ante pini nangliphan non ason, ajo ason incident kepho ke nangli che suspect lo bon la neliphan si nang, mane nangke-etekji si latum kevang lo, nangkeridun lo pu ke nangli pura che suspect lo di. Labang ke neli 100%, 110% an de. Kalang di. 110% abang ke neliphan kopine nangkeviji. Neliphan nangpathiloji aphan kalidet tahai mene. Setame neli property kopilo ne ba kopine, tangka do-o tong nangtheklong lo ne ba kopine bike tong keponji pu asonte anta isi lam abang ke bike ponji pute hala bike pakrep krai ahut ke bike tang pondeje ponlo setame kali latum. Kalang, kalang. Neliphan kopine target do pu abang si neli abang ke. 110% an abang neli labangso guarantee abang pidamdetlo he. Kalang, kalang. Lasi tame kedamtang arni pen pini arni an ke neli labangso area abang ke thang a-record ta neli theklongle. Bang pen kachebohong kachingchek pu ta ave di. Ave, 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 labang ke. Lalo, Arleng aphan ke bang nanglangrok pute. Isi ke chephere meme ke lahenlo. Neli lasi neli chipulo, non tebok terai la nelitum pherangke, itum pherangke atum aphan anta kedam abang pangting nangne korle. Athe non itum apirthe abang hingno tanglo pusi neli non het het ta neli kepulo. Kalang la the mane lasi. Ladak bang aso ke ilitum aphan nangkelang plot, nangkedongrop. Labang ke ahok. Bang keng, bang aber nangkebiji ke latum ke chatpiklo. Chatpik lake, ahok, ahok, ahok. Non nelitum kedamji atovar ni ke bang nanghut-et. Jo lapuson ahaihui pen ta. Kalang. Nelitum aphan kopine target pen nelitum thek muchot re muchot atum aphan ke lapuson ta target do tahai. Neli details kachematha dam alam de. Kalang, kalang. Kachebohong kachingchek abang ke ave. Puvoiphit setame joi joi pen neliphan. Kalidet pu, kachebohong kachingchek kalidet puvoiphit setame. Jo la longle pen chenglok, property pen chenglok ke, ya atum ke bang atum ke aning nangkesodun dokok tahai mene mati. Oh, lason, nangli mane lason non ta. Bang, nangli pen against avepin pusitame. Bangso ke property ma longle pute bang ke pilo ho, amek pong pang pang ke. Oh, lason kalang. Puta ini suspect meme lo, uya lo he. Neli ke suspect dam ta lahai hui lo he jo alam bang ke non nelitum parnisi lom lam jo lahai tovar chebonai pu ni ta nelitum aphan tovar chebonai aphan ta nelitum aphan nangpipe. Lapen ke longle phelang lahai hui pen setame, tame neli actually bang neli lahai border issue alam pudamlo pulo tangte border issue along ningje damlo pulo tangte political alam ta lirong nang nang le he. Vangjuilo he. Oh, vangjuilo he setame, Political aphan le ne lapu lapu political aphan le neli ke sorsar dam alam kali. Setame jo non nelitum border issue, border encroachment aputhak ke aningkanvang ta nelitum adim dokok apotsi, komatne abang lapuson a-sentiment, misunderstanding pen nelitum aphan sentiment dokok tahai. Laheihui ta kiane hobo pare pu alamsi neli pudam. Kalang dei. Athe nelitum pini arni dak Lokho along longle kecherai thip karjap thip ke, neli inut lapen banghini lapu-an vet mati dei. Kalang dei. Kedamtang Congress kedo ahut pen non EM sir Richard Tokbi kedo ahut tame labangso alam akam karjapdun thip abangke neli anvet apotsi. Neliphan ta athak ke mesen tahai mini setame misunderstanding pen neliphan komatne against kedo tahai. Kalang. Lapu ta chematha dam meme lo he jo, lapu alam abang pudamlo pulo tangte. Lasi pune ne ke nangli la Lokho Jaintia state atum pen, members atum pen ma hala, kopilo officer atum pen lapuson kachibhong chingchek ta ave mati. Laso alam abangke ave, nelitum abangke. Ini pu me phone chingki phone chedam phone. Dam phone, dam phone, chingki phone, kaike sitame pu yang. Ini the ning arlo kamatha dam alam abangke chininedetlo he. Kalang ma. Ante komatne lapuson nangliphan nangkether nangkehap la do ma ave bo? Mane ne lapu. Ini ke kether kehap pu abangke neliphan ave ke ave. Setame komatne komatne lapu ili Karbi hian pini lapu chibhong pesai pesai abangke Karbi Anglong anat abangke do he. Setame puthoi anat abangke ave neli abangke.